No tšau kõigile! Maikuu viimane päev ja kuri plaan on homme kalale minna. Mõtlesin, et teen Duubel 2 videole elussööta ja haugi jahtimas. Võtsin teise poole täna kaasa ja tulime karjääri kokre proovima. Ilm on ilus, kaasas on uus elussööda ämber. Ilus värv. Iluda värviga ämber, mis sai juba eelmine aasta ostetud, aga ei ole kordagi kasutatud. Eelmine kord näitasin karjääridele ka, iseenesest lahe karjäär, ilus. Kala poolest on siin haugi, ahvenat. Kõvemad mehed pidid isegi siit linaski välja meelitama ja vist on ka suurt kokre. Aga mina olen siit isiklikult saanud ainult haugi ja väikest ahvenat, aga need on sellises mõõdus olnud, mida koju ei ole saanud tuua. Vesi on kõrge. Vesi on jah, see aasta või praegu on kõrgem kui tavaliselt. Aga okei. Kogre koht iseenesest on seal taga võpsikus. Nad on ühes sellises sopis istuvad seal imev tillukesed. Peagi ridval konksu ära vahetama ja siis kärbsetõugaga proovima. Aga okei. Teen ridva korda, hakkan püüdma ja siis annan teada, mis toimub. No nii. Vaatame, kas siin siis kokre on see aasta või see kuu juba või ei ole. Ja juba võtab. Ja võtabki. No tule. Ei jäänud. Siin on tahab hästi väikest konksu tahab saada. Ja nad on mingi põhimõtteliselt ühe koha peal seal. Natuke ettepoole võtad, siis enam ei ole. Nii. No vaatame, kas saame kätte. Ma vaatasin, mul ei olegi kõige väiksemaid konkse kaasas. Nagu ikka. Ma panen sellele ämbrile vee sisse. Noh, nendega on tükk tegu, et kätte saada ikka. No ei jää otsa. Minema kotist otsima, mul kuskil olid veel päris väikesed konksud ka. Noh, vaikus. Ühe koha peal seal tiirutasid ja ei taha praegu rohkem. Ma vist lähen otsin kotist, kas mul on väiksemaid konkse veel. Leidsin nüüd kotist kõige väiksema konksu, millega eelmine aasta siit kokre sai. Vaatame, kas nüüd õnnestub kätte saada. Need on tõesti nii väikesed siin, et saa praegu aru ka, kas nad on põhjas või siis kus nad siin sebivad. Vahepeal on täitsa kalda ees. Noh, nokivad küll, aga pistavad tõugu pintslisse ja läinud nad ongi. Paari suuremat sulpsatust olen ka kuulnud ja kas on ahven või linask siin kuskil lähedal või on haug. Aga hetkel nagu kogrega on kehvasti. Midagi nokib seal vaikselt, aga eriti nagu ei taha. No nii. Tulin särgi jahtima, aga tuli hoopis ahven otsa. Aga see on sellise paraja suurusega, et selle vist isegi võtame elus söödaks homseks. Okei. Oi, üritan seda teise kätte võtta. Selline ahven siis tuli särjega, või särjega. Kogrega on täna selline lugu, et väga laisalt võtab ja ei taha nagu otsa jääda. Aga paneme selle ämbrisse ja vaatame. Kui tulevad kogred, siis laseme selle lahti. Okei, jätkame. No nii.
täna tundub, et ei ole kogrepäev, absoluutselt mitte mingit võttu ei ole. Üks väikesem ahven ja kogred isegi ei noki täna, mina ei tea, mis sügavusel nad siin istuvad ja mis värk on. Mul on niisugune tunne, et panen ilme kokre püüdma siin. Panen ilme konksu otsa, läheb konksu. Jah, võib-olla tõesti. Ja ise loobiks hoopis spinningut või ma ei tea, ussi ma ka kaasa ei võtnud, võib-olla tahab täna ussi. Eelmine aasta oli just vastupidi, et kui proovisin ussiga, siis ei tahtnud üldse. Võttis ainult kärbse tõuku. Aga nüüd täna ei taha seda küll. Korraks mingi väike nõks käib ja täielik vaikus. Aga noh, ega ma veel alla ei anna. Õhtu on veel noor ja ilm on ilus. Proua on kaasas. Mis sa veel elult tahad? Okei, jätkame. Tundub nii, et need on hoopis siin päris kalda lähedal. Üks oli juba peaaegu otsas. Ei olegi mõtet sinna kaugemale visata, las siit sikutavad nina eest. Saaks vähemalt mingi 5-6 tükki, sellest oleks küll ja küll juba. Aga nad on jah hästi väikesed siin, nii et see on isegi kõige väiksem konks, mis neile korralikult ei taha suhu mahtuda. Hopsti, ja esimene käes. No vot sellised jupid. Oh, see on väike ahven hoopis. Okei. Siis see aasta on hoopis ahvenad siin, aga no. Aga ta oli kokredega pundis. Kokredega pundis, jah. Kampajõmm. Ma panen ta praegu ikkagi ämbrisse. See on küll nii väike, et noh, ei oska. Ei teagi nüüd, mis siis nagu ette võtta, et on siin ees need, mis ma siin kalda ees näen, on nad siis nüüd kogred või ahvenad kõik sinna. Aga proovime edasi. Sest homseks ikka elus sööta tahaks ja aga tundub, et siis see aasta on karjääris ahvenat rohkem huvitav, kas see on hea aasta olnud paljunemiseks eelmisel aastal siis. Sest nii palju, kui mina siin ahvenat olen saanud, on ka nad hästi väikesed ja vist ühe ahvena olen siit saanud ainult. Aga okei, jätkame. No nii. Panin ilme ussiga püüdma või selle tõuguga püüdma ja ise proovin vahelduseks hoopis lanti loopida siin. Käivad kahtlaselt suured sulpsatused vahepeal. Kas on suuremat haugi või ahvenat liikvel. Aga kogrega on täna kuidagi jah. Kummalised lood siin. Ei taha nagu üldse võtta seda kärbse tõuku. Ettevaatlikult. Aga olgu, ilme siis leotab kärbse tõuku. Mina proovin, mis asi see oli nüüd? Lendkalad ka siin. Ja mina proovin siis spinningut ja eks kui midagi on, siis tulemustest anname teada. Nii, meil on siis niisugused huvitavad asjad nagu väikesed... Ahaa! Enam ei ole. Väikesed ahvenad on siin, jah. Sellist asja ei ole siin veel näinudki, et ahven siin lanti rabab ilusti. Mul on niisugune tunne, et siin tuleb hoopis mingi kummitšigi otsa panna vist. Jaa, okei. See aasta või suvi on siis huvitav. Tuleb siis ja tihemini vaatama tulla, et ahvenat on. Võttis siis spinnaputukat ja seda röövikut, ise sama suur kui lant, aga kogrega on kuidagi jah kuiv. Kuivad lood meil, ilme siin juba otsib lähemalt ja otsib kaugemalt, aga ei miskit. Noh, saaks veel siis 2-3 sellist väikest ahvenat, siis oleks nendestki juba abiks. Küll ja küll. Eks siis homme näeb, kas põhipüügi kohta on ahven jõudnud või mitte. Homme kindlasti põhjakad sisse ja... Aga okei, meie jätkame. No nii, ilmel esimene ahven. Aga väga hea, täpselt õige suurusega, nii et lähevad nad praegu elussööda. Lähevad elussööda ämbrisse. Oi, see on nii sisse söönud. Sellised siis on siin.
aga okei, ma päästan ta nüüd kuidagi lahti siit, loodame, et jääb ellu ja siis püüame edasi. nii, midagi siis tilgub, täna küll ainult ahvenat huvikombel. Panin nüüd selle kummitšigi otsa, vaatame, äkki tuleb sellega midagi suuremat ahvenat. no ilmel võtab. Rahu, rahu. Tead, jah? Jaa. Et nüüd see oli natuke rohkem kogrevõtu moodi juba. Et mulle tundub, et päike läheb õige nurga alla, siis hakkavad siin kalad liigutama. Igastahes väga huvitav. jah, sellist ahvena sadu põhimõtteliselt ei olegi siin näinud. Väikesed küll, aga elus söödaks väga head. Natuke kahju on muidugi sellistest, aga noh, alati annab lahti lasta, kui nad ämbris meil vastu peavad. Aga võiks ikkagi paar kokre ka saada, siis nad saaks vähemalt näidata, millised nad siin välja näevad. Aga alati võite vaadata eelmist videot elussööta ja haugi jahtimas. Need kokred on need marakroti moodi kalad. Marakroti moodi kalad, jah. Käisime kunagi sinuga, ma ei mäleta, mis järve ääres, kui sai ka vist mingi 10 eri suurusega konksu vahetatud. Noh, keegi võtab, veab korgi vee alla, otsa ei jää ja siis ilme sai lõpuks ka kätte, oligi samasugune väike marakrott, mingi 5 sentimeetrine. Nii. Kui jalgupidi vees olid, nad tulid ise sind näksima ja. Jah, need on nagu need nahapuhastajad kalad. Aga okei. Püüame ja kui mingit actionit on, siis paneme kaamera käima. Nii, ilmel keegi nüüd seal uudistab seda. Vaatame, kas saab kätte ka. See on nagu kogre moodi võtt niimoodi, et no proovi. Läks ära. See oli koger kindlasti, jah. No jätta see koht meelde nüüd ja siis põruta sinna kõik. Aga kummitšigiti tahab küll keegi praegu. Ahah, no. Keegi peab ju selle kogre sealt välja tooma. Oota veel natukene. Nüüd. Läks ära. Nad on väikesed, jah. Nii ta on, jah. Ei, siin nendega peab, jah, kogredega peab mängima, et ta põhimõtteliselt siis on kindel, jah, kui ta päris ikka vee alla veab või seal niimoodi minema veab selle, siis on ta otsas, et kuigi on kõige väiksem konks seal, aga noh nüüd. Liiga kõvasti tõmbasid. Et see pika ridvaga nii kõvasti ei peagi tõmbama, et väike kergitus lihtsalt, ta on nii ise lastne ja vibutab, et haagib otsa selle. Aga noh, katsete, natuke raskem vist sinu jaoks, või? Ei tea, talle meeldib see ühes samas kohas. Ja ei, nad ongi niimoodi ühes kohas, mõtlen, et eelmine aasta oli ka. No nüüd on otsas. Jah, nüüd oli ka aeglaselt. Niisugune väike randmenõks tuleb seal teha, see on niisugune harjutamise teema. Noh, ma enne kaamerat kinni ei pane, kui ilma nüüd midagi sealt välja võtab. Siis ei tulegi. Oota, nägite? Nägin jah, kohe. No, kas see oli nüüd ahven või haug seal taga? Ahveni jaoks oli natuke suur lonks. See sulps. Et siit tuleb vist täna natukene pikemalt katsetada, midagi peab ju siit kätte saama. Kotikala vast siit ei saa, aga ma tunnen, et need panid sul selle tõugu suht nahka, peab uue panema äkki. Proovin vahepeal teist värvi tšigi ka, suuremat ja väiksemat, pöörlevat. Ja kui midagi ei saa, siis jäävad need, mis siin ämbris juba on, või tulen homme hommikul veel proovima. Ei, ilusti on otsas. Ta on niisugune paras suurus, need peaks olema. Aga noh, vähemalt ilus õhtu. Näe, mis teeb. Ja, ei ma lihtsalt ütlen. Lähme riidu ka veel nüüd. Mine naisega kalale ja siis on riid majas. Ajasid ära nüüd oma seal, näe. Tuleb kohe tagasi. Täna ei ole siin tuult. Eelmine aasta, kui püüdsin, oli hästi tugev vastutuul oli ja paha oli püüda. Siin on tavaliselt alati tuula, täna on kohe imevaikne. Võiks ju tulla mingi üllatus ka siit lõpuks välja.
kokre asemel hauk. ja sul on sellega kogemust, käisime ühe järve ääres siis. Et Ilme esimese viskega viskas sisse, kork oli kadunud, kumbki ei saanud aru, kus jäi kuhugi kinni või mis taha, see oli niisugune pliiatsi suurune haug oli otsas hoopis. aga noh, nii see asi käib. Okei, ma ei raiska praegu kaamera akut, kui midagi tuleb, siis panen käima. Meil koju minek. Ilme maandus jalgupidi vette. Minul läks spinningu nöör täiesti pusasse, nii et ei ole mõtet siin rohkem passida. Võtame siis need tahvenad kaasa homme, mis täna kätte saime ja eks siis näis, mis homme saab.